олорор манна Лена Николаевна. Кэпсээммин результат бөҕөлөөхпүн бэйэм. Урут маннык үөрэ-көтө сылдьар, маннык туох синньигэс иҥин буолбатах этим. Здоровай баҕайы этим. Бэйэбэр наһаа маннык симиктэн иҥин хаалбыт этим. Бу февраль ыйга оннук этим. Ынырык элбэх ыарыылаах этим, ынырык элбэх бырааска учуокка турар этим, онтукам иһин барыта суох буолла. Буолан эрэр оттон. Өссө даҕаны биир сылынан өссө үчүгэй олох. Муус здоровай буолуохтаахпын диэн сыл туруорунан сылдьабын. Ону таһынан инбэлиит оҕолоохпун сүрэҕинэн. Кини эмиэ результат бөҕөлөөх. Урут наһаа элбэхтэ приступтуур балыыһаҕа сылга наһаа элбэхтэ киирэр буоллахпытына, билигин приступпут вообще суох. Велосипед даже тэбэбит, уже сайынын бу оҕолору кытта тэҥҥэ оонньуур. Эпилепсиялаах, ол эпилепсиябыт пристуба бу витабрейҥҥа көмөлөстө. Эмиэ сүрэхпитигэр ити кардиобитин ыныртык көмөлөстө. Ити бырааспыт барыта ону билэр. Ол кытыраҕат баһаас Лена Николаевна. Ити кардиолог быраас. Бырааспыт маннык кэпсэтэбит, потому что наар под наблюдением. Уолум ыарахан баа, улахан баа диагнозтаах. Сибидиитэ Дилатационная кардиомиопатия диэн. Ону ити быраастар пересадка сердца дииллэр, ону то ити бу аска олох улахан эрэллээхпин. 15 кыра уолум. Билин CBD уонна черный тмин баар буола вообще манныктара. Ол иһин бартын дьэ хайаан иһимсэп. Онно бу биһи аймахпыт Наталья Никитьевна куттууһурта биһиги бу олох вообще онкологияҕа киирэн тыҥатын операциялатта. Туох ыллылар, опухоль. Ону хата Москваҕа ыытаннар туох доброкачественнай буолла. Ону өр наһаа эрэйдээхтик туохтан таҕыста реанимацияттан. Туну бэйэтэ кыратык билэн ырдатыаҕа. Наһаа чөрүсүттааттаах. Тикасят. Чэ, Наталья Никитична диэн миэхэ олаахпын уонча сиэннээхпин. Сэттэ уон билбитим барышы балыыһа ханна баарын да билбэт этим. Онтон бу 76-бар Денискэ ыарыйдым. Ону хата бу дьоннорум көмөлөһөннөр, оҕолорум түргэнник Якутскайы буллараннар уонна бу кийииттэрим, аймахтарым көмөлөһөннөр бу клетка иһиэммин Башняха 200 ыйалаҕыйым да таам да хамсаабат кыргыттарым хамсаталлар эбит. Олох ороҥҥо сыппытым дэлби парализм буолан башня пипеткэннэн аһаа, испирииһинэн аһаан онно кырбыппын оҕолорум олох хара күстэринэн эмтээннэр оҕолорбун сиэннэрбин уонна кэргэммин аймахтарбын олус таптыыр буоламмын тилинним диэххэ бары уже улахан сыттарын кэннэ онтон бу килиэккэ истим диэн ночь күҥҥэ хаста да туох система туруораллар этэ аҕыстыы тоҕустуу бытыыҥкан мин санаабар олох көмөлөспөт этэ онтон килиэккэ иһэммин дьэ илиим атаҕым постепенно хамсаан барбыта онтон бу кыргыттарым туруораллар, хаамтараллар иҥиннэринэ. Биир ый ол килиэккэ истим, онтон билигин өссө да аһалгыыр санаалаахпын. Эрэлим улахан, Конечно. олоххо тардыһыым улахан, билигин оҕолорбун, сиэннэрбин атахтарыгар туралларын көрүөхпүн наада. Дьон үйэтэ аатаҕай. Аһаа, Олоруохха наада. олоруохпун баҕарабын. Кэргэннээхпин, кэргэним аҕабын иккитэ. Иккиэн олоробут эмиэ. Вот онон бу үчүгэй туоҕу айбыт академик эбит. Онон киниэхэ махталым Биллэҕиннэр түргэнник. Ону өссө да салгыыр санаалаахпын. Оттон результат баар буолан иһэрин бу билигин хаамар буоллум. Баахса хыппыт киһи. Илиибин да көтөхпөт этим. Атахпын да атахпын ыланнар олороллор хайыылар. Эһиил 10 сыл эдэр курдук көстүөҕүм. Эһиил кэллэххинэ били обследованиеҕар кэлэҕин батта, онно атын киһи манна выступайдарга. Өлүөхүмэ токотугар. Бу дойдутугар бараары сылдьар өссө. Айаҥҥа, айаннаары сылдьар. Система аһатааҕын Аһын уже акаастаабыта. Бэйэ алгыҥҥа насчет Молодец.